Shalom, teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ July ha pa 10 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ ka naˉ 13. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ gaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, paw la ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, suh ha laˇ k'o leh-oˬ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ leh meuˇ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e te hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ. Liꞈ guiˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ peuˬ ha laˇ k'o, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, laꞈ shawˍ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ g'a htaˇ hk'a gaˬ g'uiˇ paˍ k'o g'uiˇ ve, leˬ daꞈ paˍ k'o laꞈ shawˍ g'a htaˇ hk'a gaˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh g'a leˬ daꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve awˬ leh meuˇ chi awˬ suh ve maˇ heˆ awˬ le. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo Yeˍsuˆ geh teˇ geh gaˬ-e ve, Yeˍsuˆ geh g'a chehˇ ve awˬ yanˇ oˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, oˇ ve chi awˬ hk'aw leh suh ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ hpanˍ ponˬ-e sheˍ ve pa taw, awˬ leh hk'a gaˬ gaˬ-e tuˬ loˍ ve, suh ve htaꞈ ceh te leh miˬ k'oˍ hk'aw leh-a ve chaw maˇ heˆ. Suh ve htaꞈ te leh awˬ to miˬ k'oˍ hk'aw te leh co ha G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ-e ve hk'a gaˬ ngaˬ hui yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw chi ve meh sha ve laˇ. A shu yawˇ hk'aw yawˇ k'ai tiˉ k'o lehˬ, gaˬ maˇ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh k'ai ve k'o gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 14 hkawꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai ve yaꞈ k'aw chi awˬ, laꞈ ka yaꞈ k'aw k'awꞈ hpehꞈ-a ve, laꞈ ka k'oˆ ve chaw hk'a sha sha-e ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ. Haˍ ve g'awˇ ve, tawˍ ve tsuhˇ ve, luˬ ve shonˇ ve, laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a maˇ haˍ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ k'ai leh awˬ leh gaˬ tuˬ loˍ ve, maˇ hkawˇ k'o teꞈ chaˍ jaˇ-oˬ ve, shuˉ hpehꞈ jaˇ-oˬ ve, nehˆ naw jaˇ-oˬ ve tiˉ k'o suh tuˬ ve yoˬ naˉ ne le. Chaw teˇ g'aˇ le le suh k'oˆ leh g'a suh tuˬ ve teˇ maˇ suh tuˬ ve chaw maˇ cawˬ. Oˇ ve htaꞈ k'awꞈ ponˬ chiˇ leh G'uiˬsha geh gaˬ-e tuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, chaw laiˉ g'aˇ te maˇ g'a. Chaw laiˉ g'aˇ gaˬ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw ceh tiˉ gaˬ hpehꞈ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ gaˬ-e, oˇ ve htaꞈ maˇ gaˬ tuˬ awˬ pon, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˍ ve, g'aˇ hteꞈ luˬ ve sheˆ ve, te luˬ te sheˆ chehˇ ve maˇ gaˬ-e piˇ te ve naˉ, suh ha k'o ponˬ-e piˇ, suh mvuhˇmiˬ oˇ paˆ te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ-e piˇ te, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi g'aˇ hteꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ awˬ leh hk'a gaˬ gaˬ-e leh awˬ hk'aw leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yehˬ shehˍ g'aw k'ai taˍ ve liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tiˉ k'o, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ leh hk'a gaˬ gaˬ-e tuˬ loˍ ve, Hpeuꞈ maˍ liꞈ 20 awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ co tiꞈ ha tiꞈ, shi uˉ tcuhˍ co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ leh hk'a gaˬ gaˬ-e tuˬ loˍ ve, dawˇ law kuiˬ hk'a gaˬ gaˬ-e tuˬ loˍ ve, maˇ gaˬ sheˍ htaˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve tawˍ ve tsuhˇ ve haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve, hpanˍ k'ai tuˬ loˍ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve htaꞈ hk'a sha sha-e taˇ dawˇ. Hk'a sha sha maˇ heˆ. Teˇ nyi le le tawˍ ve tsuhˇ ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a gaˬ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw chi sha ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo sheh k'ai laˇ chehˇ ve awˬ hoˉ cawˬ ve pa taw, awˬ hoˉ hkawˇ htaꞈ na leh k'ai tuˬ loˍ ve, awˬ leh hk'a gaˬ gaˬ-e tuˬ yoˬ k'o, awˬ hoˉ hkawˇ htaꞈ na leh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a ponˬ tawˆ la ve yoˬ hk'a peu-eˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ gaˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, sheh k'ai ve awˬ hoˉ hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, Moˉseˍ hkawˇ maˇ na. Moˉseˍ htaꞈ kaꞈ deˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, 20 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a loꞈ-e. Moˉseˍ leh Aˍronˍ kaꞈ maˇ g'a loꞈ-e. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ g'a loꞈ-e ve. Yawˇshuˆ Kaˍlehˆ aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ biˇ yonˍ ve, hk'a biˇ biˇ na yuˬ ve, hk'a dehꞈ g'aꞈ te ve. Chi pa taw awˬ hoˉ G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh awˬ leh hk'a gaˬ k'ai ve pa taw, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ tiˉ k'o lehˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo awˬ shinˉ g'a caˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ gaˬ-e leh awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ yonˍ ve tiˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui co ha yaꞈ k'aw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh k'ai ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ lo gaˬ tcuhˇ piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve yaꞈ k'aw chi, chi saiˉ ve maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ k'aw beˆ te k'ai tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ k'aw zuhˬ ve awˬ hk'aw lo te leh awˬ yanˇ maw chaweh g'a k'ai tuˬ ve pa taw awˬ g'aˇ loˍ ve yoˬ. Hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ oˇ ve chi, awˬ to hk'aw tawˆ la ve awˬ g'aˇ maˇ heˆ. Hk'aˬ mawˇ gaˬ awˬ kaꞈ kuiˬ yeuˉ hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ oˇ ve loˍ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ ve chi awˬ htoꞈ ma le dawˇ law ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ ve. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka neˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ g'uiˇ k'ai chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ-oꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui yonˍ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve ha lehˬ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a suh tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ yaꞈ taw k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh haˆ ve le k'o, g'a tuˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve. G'a tuˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi awˬ biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ ma g'a hkanˍ kaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ k'ai g'a ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma loˍ le k'o, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ teh taˍ laˇ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ tuˬ loˍ ve. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw kanˉ te ve awˬ leh hk'a gaˬ maˇ gaˬ. Dawˇ law kuiˬ teh leh kanˉ te ve maˇ heˆ k'o, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ ve kaꞈ te maˇ g'a. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw dawˇ law kuiˬ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a chehˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ-e tuˬ ve htaꞈ hpehꞈ ve pa taw, dawˇ law kuiˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve beˬ ve law ve g'a hpuˇ kaꞈ, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ g'a piˇ kaꞈ, a shaꞈ g'a taˇ kaꞈ, mawˇ jeˬ g'a shoˉ kaꞈ, dawˇ law kuiˬ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh ngaˬ hui k'ai ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ gaˬ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o, ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ gaˬ-e tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, hk'a leh awˬ leh hk'a gaˬ gaˬ-e tuˬ ve awˬ g'aˇ loˍ ve yoˬ. Caꞈ poˍ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ law kuiˬ lo maˇ gaˬ k'o, teˇ taw yaꞈ-e leh naˍ maˇ g'a keu ve k'oˆ ve. Aˉ nyi shawˉ k'oˆ ve naˉ, Aˍmeˍriˆkaˍ chaw caꞈ poˍ 18 naˍ liꞈ poˍ leh, aˬ miˍ shiˍ ca hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ maˇ kaꞈ mvuhˇ hpe hk'aw ceh g'a ca keu-a ve k'o, mvuhˇ hpe hk'aw ceh keu-a leh k'awꞈ caˇ leh poˬ leh k'oꞈ-e ve k'oˆ ve. K'o, naˍ maˇ hk'a loꞈ-e maˇ keu-a k'o, awˬ hk'aw leh dawˇ law kuiˬ lo maˇ gaˬ naˉ ce tuˬ yoˬ naˉ. K'o k'o, caꞈ poˍ awˬ pon, caꞈ awˬ pon dawˇ law kuiˬ lo gaˬ-e tuˬ awˬ pon naˍ maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ leh hk'a gaˬ gaˬ-e tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, yawˇ ve awˬ g'aˇ naˍ maˇ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Yonˍ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve naˉ, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'awꞈ tawˆ la ve le. Tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, luˬ kuiˬ shoˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ chi oˇ kaˬ lo tawˆ la ve k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ chi ve awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ gaˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw ceh tiˉ awˬ leh hk'a gaˬ gaˬ ve yoˬ. Chi pa taw suh htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, co tiꞈ ha tiꞈ shi uˉ tcuh htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ, chi teˇ caꞈ naꞈ ve a shaꞈ leh leh co ha G'uiˬsha Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ htawnˍ aˬ miˍ aˉ htaw ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, awˬ leh hk'a gaˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ piˇ sheˍ. Haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ, caꞈ liˇ paˍ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ ve sho kuiˇ sho baˆ teˇ maˬ lehˬ, caꞈ liˇ paˍ aˬ miˍ chiˆ piˇ ve, peˍ tehꞈ hk'oˆ teh dawˆ piˇ ve, iˉ kaˆ tcuhˍ piˇ ve, laiˉ ceuˬ dawˆ hkoˇ piˇ ve, htuiˍ piˇ ve, shiˍ piˇ ve, laiˉ ceuˬ htaꞈ hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yehˇ g'a ve, chaw yaˇ yehˇ g'a ve awˬ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Chaw yaˇ yehˇ g'a ve awˬ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon sho teˇ maˬ lehˬ, caꞈ liˇ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Hkanˍ yuˬ taˍ ve k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve sho, maˇ heˆ k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yehˇ hk'eun hpehꞈ la ve yoˬ. Sho baˆ teˇ baˆ lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ yehˇ maˇ g'a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, caꞈ liˇ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo aꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ leh meuˇ k'o aˉ htaw hpehꞈ la ve laˇ, ciˇ ce hpehꞈ la ve laˇ, yehˇ hk'eun hpehꞈ la ve laˇ naˉ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ leh hk'a gaˬ gaˬ-e leh nyi ma yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh caꞈ liˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo tawˆ la ve hk'e le ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve, awˬ leh gaˬ-e ve pa taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ keh lawˬ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ leh hk'a gaˬ gaˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ ve sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ g'a te leh loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le g'a taˉ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˇ nyi mvuhˇ shawˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve, kanˉ te ve, hk'a te ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui te coˇ caˇ chehˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ sheˍ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chehˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve k'o dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ leh, nyi ma luˬ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ g'euˆ hk'e hpehꞈ leh, aˉ lehꞈ hk'e mehˬ leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shu mawˬ shu shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ tawˍ taˍ laˇ. G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ ha pa k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui htawˇ ha lehˬ ha k'a teˇ nyi ma daꞈ jaˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la tcuh piˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ jaˇ leh haꞈ pehnˇ biˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ biˇ lawꞈ jaˇ. Hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ ngaˬ paˉ lo nawˬ chehˇ leh, loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve daꞈ kehˬ jaˇ leh haꞈ pehnˇ biˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ biˇ lawꞈ jaˇ. Hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ ngaˬ paˉ lo nawˬ chehˇ leh, loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve, ngaˬ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ leh, chiˇ mvuh ve hkawˇ hk'a peu-eˬ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ, sheh yuˬ laˇ, bon naꞈ laˇ, haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon maˇ jaˇ. G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ geh cawˬ ve, cawˬ ve awˬ g'aˇ, cawˬ ve cuˇ yiˍ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve. Daꞈ kehˬ jaˇ leh haꞈ pehnˇ biˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ biˇ lawꞈ jaˇ. Hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ ngaˬ paˉ lo nawˬ chehˇ leh, loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve, ngaˬ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ leh, chiˇ mvuh ve hkawˇ hk'a peu-eˬ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ, sheh yuˬ laˇ, bon naꞈ laˇ, haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon maˇ jaˇ. shaˉ yoˬ. Nawˬ geh cawˬ ve, cawˬ ve awˬ g'aˇ, cawˬ ve cuˇ yiˍ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh veuˬ. Ngaˬ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ leh, chiˇ mvuh ve hkawˇ hk'a peu-eˬ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ, shehˆ yuˬ laˇ, bon naꞈ laˇ, haꞈ shaˉ laˇ ve, awˬ bon maˇ jaˇ. G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ geh cawˬ ve, cawˬ ve awˬ g'aˇ, cawˬ ve cuˇ yiˍ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh veuˬ.